Chi tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ na chehˇ ve, hk'aˬ te chi te lo chehˇ ve, awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ k'o, awˬ bon jaˇ tehꞈ le awˬ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ aꞈ kehˉ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ leuˉ leh kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, AIDS a naˍ ngaˬ hui kawˆ jaˇ. Peuˬ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ, Covid a naˍ kawˆ jaˇ le. Oˇ, Covid htaˇ lehˬ jaˇ naˉ, naˬ leh naˆ tsuhˇ taˇ veuˬ kaꞈ, shaiˍ hk'aw kaꞈ plastic hk'a beh laˇ awˬ hk'aw k'oˆ chi k'oˆ te leh hpu kaꞈ laꞈ sheh maˇ yuˬ. Suhˉ taˍ duˬ te leh, awˬ hk'aw k'oˆ te leh hk'e te haꞈ yuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o chaw a nyi kaꞈ maˇ hawˇ gaˇ gaˇ maˇ nyi gaˇ gaˇ hk'e te g'a caˉ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ ve kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ leh awˬ chaꞈ jaˇ ve a naˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ uiˍ jaˇ leh hpehꞈ chehˇ mawˬ chehˇ ve a naˍ shehˆ ceuˬ le. AIDS a naˍ, Covid a naˍ, hkiˬ tuꞈ a naˍ, chi ve shehˆ ceuˬ ngaˬ hui kawˆ jaˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ kawˆ kaꞈ kawˆ, chaꞈ kaꞈ chaꞈ leh hpehꞈ a laˇ k'o kaꞈ, oˇ hk'e k'ai ve yoˬ a shuˍ kaꞈ le. Hk'e kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve, ngaˬ hui chaꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ nyi gaˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu taˍ ve law. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ leh hehˆ puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ awˬ lawn, hkiˬ tuꞈ a naˍ awˬ lawn 40 pawˆ hpaˆ hk'a gaˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi shehˆ dawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ shehˆ dawˇ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh 10 pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma kawˆ kaꞈ kawˆ, ngaˬ hui hk'aˬ ma chaꞈ kaꞈ chaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ ma maˇ nyi gaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu leh G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn, hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e taˉ ve awˬ lawn, hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve shaˉ naˇ lonˉ, WHO k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve shaˉ naˇ yeˬ lonˉ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve caˇ laˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ chaw naˬ awˬ suhˉ 2000 g'aˇ maˇ la chehˇ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo India mvuhˇmiˬ shu aꞈ kehˉ maˇ ve, Brazil mvuhˇmiˬ maˇ jaˇ ve, Indonesia mvuhˇmiˬ, chi shehˆ mvuhˇmiˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ maˇ la chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi htaˇ, WHO ve pyaˍ caˉ saˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ yaˇ awˬ suhˉ 1500 g'aˇ leh 3500 g'aˇ hk'e maˇ la chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ taˇ awˬ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a shiˍ hpehꞈ ve awˬ lawn a ciˉ awˉ lawˉ peu hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ a naˍ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hkiˬ tuꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve shaˉ naˇ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh a naˍ jiˇ taˍ naˍ naˍ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hpaw leh kanˉ te chehˇ ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ shaˉ naˇ lonˉ hk'a gaˬ le hkiˬ tuꞈ yaˇ awˬ pon kanˉ hk'a hk'a dehꞈ hpaw leh hkiˬ tuꞈ mehˉ k'ai tuˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ maˇ g'a maˇ la tuˬ mehˉ k'ai tuˬ, gu na tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve, chaw hk'aˬ ma chaꞈ leh hk'aˬ ma kawˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha shiˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui g'a ga piˇ ve yoˬ, ngaˬ hui g'a gu na ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ shaˉ naˇ hk'a gaˬ co ca leh kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh teˇ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui ve shiˍ hk'aˇ, mawˬ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ leh haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ ve chi awˬ pehˉ puiˉ ve a naˍ maˇ heˆ leh, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh g'a naˬ ve a naˍ k'oˆ leh hk'e te hkanˍ yuˬ meh. Yuˇdaꞈ chaw yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh hkiˬ tuꞈ a naˍ chi yawˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, gu na-e maˇ g'a-o ve teˇ co-e. Yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ pa taw teˇ co-e ma gu na-e maˇ g'a-o ve a naˍ k'oˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hk'e te shawˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te shawˍ leh yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ ca keuˆ la k'o, yawˇ ve mawˇ hk'a yehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ aˬ miˍ hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ leh, yawˇ htaꞈ venˇ awˬ baˬ lo g'aꞈ k'oˬ leh venˇ awˬ baˬ lo chehˇ tcuh ve k'oˆ ve, chi Yuˇdaꞈ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ peuˬ leh awˬ hk'e, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca dawꞈ daꞈ, ca htawˇ daꞈ, laꞈ k'awꞈ ca caˉ daꞈ, g'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hkiˬ tuꞈ hk'a naˬ chehˇ chaw hk'a shuˍ yawˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ-o ve, yawˇ kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai-o ve k'oˆ ve, oˇ hk'e te yonˍ leh, venˇbaˬ awˬ suhˍ nyi g'a chehˇ leh daꞈ kehˬ tuˬ te peuˬ aˉ htehꞈ, venˇ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ la ve k'oˆ ve, chi Yuˇdaꞈ chaw ve yonˍ hk'aˇ. Hk'e k'o, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, shonˇ k'ai peuˬ ve chaw yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e te shawˍ ve. Hk'e te leh, hkiˬ tuꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw htoˇ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ chehˇ ve chaw awˬ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ mehˍ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ mehˍ k'oˆ leh g'a kuˬ leh awˬ hk'e, yawˇ kaꞈ g'a jaw k'ai ve, laˬ chehˇ ve chaw kaꞈ g'a jaw k'ai ve, chi hk'e liˇ teh taˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te fuiˍ teh shawˍ teh ve k'oˆ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e shawˍ teh ve pa taw, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, haˍ kuiˬ awˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ fuiˍ pehˬ ve pa taw, caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Venˇ awˬ baˬ lo g'aꞈ k'oˬ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve yawˇ ve venˇbaˆ pa taw g'a hpehꞈ ve g'a naˬ ve a naˬ hpehꞈ ve pa taw, shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'o, chi nyiˇ a piˇ ve, shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ pa taw nawˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh chiˇ teˍ piˇ a ve awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve k'o, yawˇ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ le pa haˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve yawˇ ve awˬ to nyi ma co a shehˆ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, luˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Daꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve hkanˍ saˉ chehˇ, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ Hkiˬtuꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, Hkiˬtuꞈ a naˬ yawˇ g'a pfuhˇ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ heꞈ kaꞈ g'a suh tuˬ ve chaw yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo nyiˉ tiˍ piˇ a ve ပြဿနာ pa haˉ teˇ maˬ yawˇ g'a pfuhˇ chehˇ ve. Nawˬ hk'e venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh Hkiˬtuꞈ a naˬ g'a keuˆ pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ kaꞈ g'a suh ve yoˬ k'oˆ ve le, nyiˉ tiˍ piˇ a ve haˍ kuiˬ ve ပြဿနာ lonˉ pa haˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve haˍ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ a veuˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ chi taw taw fuiˍ pehˍ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ chi nyiˉ taˍ piˇ leh, dawˇ law kuiˬ ponˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve dawˇ ve htawˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ caˇ ve yonˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, dawˇ law hk'aˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te k'o, Hkiˬtuꞈ paˍ ve yonˍ hk'aˇ maˇ g'a miˇ taˍ mehˍ. Teˇ geh shawˍ tehˆ leh henˇ yuˬ a nyi shaˍ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Hkiˬtuꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ ve daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ htaꞈ ma le k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Hkiˬtuꞈ a naˬ keuˆ a ve leh, Hkiˬtuꞈ yaˇ chi awˬ hk'e g'a hpaˆ daꞈ leh g'a chehˇ ve k'oˆ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh g'a hpaˆ daꞈ leh venˇ awˬ baˬ lo g'a chehˇ ve, awˬ suhˍ shaˍ caˉ daꞈ leh g'a hpaˆ daꞈ chehˇ htawˇ, co ha hpawˇ caˉ daꞈ k'o, Hkiˬtuꞈ yaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ, Hkiˬtuꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw, g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi, Yeˍsuˆ hk'aw peu hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, chaw moˍ lonˉ Yeˍsuˆ bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ Yeˍsuˆ paˇ lo laˬ chehˇ htaˇ, a lawꞈ lawꞈ a shu teˇ g'aˇ cawˬ le. Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh g'uiˇ laˬ ve. Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh g'uiˇ laˬ maˇ hpehꞈ. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ teh ve k'o, a sheh teˇ naꞈ k'oˆ le, chaw mawˬ k'o ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve g'a hpaw e leh g'a hpaw e ve. Yaꞈ nyi awˬ maˇ hpaw e. Chaw maˇ kuiˬ lo Hkiˬtuꞈ yaˇ g'uiˇ loꞈ la ve. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ k'o, Hkiˬtuꞈ yaˇ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htawˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htawˇ laˇ k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ-oˬ ve. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ te hpiˆ jaˇ-oˬ ve. Yeˍsuˆ kaꞈ venˇbaˬ lo tawˆ e leh daꞈ kehˬ tuˬ suhˍ nyi g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ, chaw yaˇ teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ choˉ hpaˇ-oˆ leh, Yuˇdaꞈ ve chaw teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ htiˍ baˬ leh, Hkiˬtuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ htaꞈ ma le. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ teˇ k'o a naˍ pa taw g'a hpaˆ daꞈ kaꞈ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o Yeˍsuˆ leh Hkiˬtuꞈ yaˇ hpaˆ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ, Hkiˬtuꞈ paˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ pa taw, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo yawˇ g'uiˇ laˬ ve k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ nyi hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le teˇ hpaˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ geh maˇ k'ai k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hk'aˬ ma naˬ gawˬ kaꞈ chaw yaˇ g'a hpaˆ daꞈ, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Tawˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma teh kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve yawˇ maˇ na-o ve yoˬ. Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ g'uiˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ, Hkiˬtuꞈ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkiˬtuꞈ ve a naˍ lehˬ yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ pa taw, teˇ co ma gu na-e maˇ g'a-o ve, awˬ yanˇ maˇ geh kaꞈ suh tuˬ ve chaw k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ shu shawˍ piˇ taˍ ve htawˇ, Hkiˬtuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a naˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ leh yawˇ Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ laˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ teˇ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ awˬ pon awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kaꞈ co ha hpawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, yawˇ dawˇ law jaˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paˇ lo jiˇ loꞈ la ve. Hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ maˇ g'a, ponˬ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve yawˇ yonˍ hehnˇ jaˇ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma tawˍ taˍ kaꞈ yawˇ htiˍ baˬ leh loꞈ la ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ g'aꞈ k'oˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ fuiˍ pehˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ g'aˇ va maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hkiˬ tuꞈ yaˇ g'a hpehꞈ pa taw chaw yaˇ ngaˬ g'a ga laˇ maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ ngaˬ ga laˇ tuˬ vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ ve a naˍ htaꞈ gu na-e maˇ g'a-oˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ te leh, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ daꞈ leh ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teꞈ chiˉ maˇ naˍ maˇ gawˬ ve chaw chi hk'e le ve yonˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ vaˬ. A pa taw yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ laˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ nehˆ leh k'oˆ a paˆ le laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh k'oˆ a paˆ, Hkriꞈ tuˬ paˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'e ceh maˇ mi la mehˍ hk'e maˇ te le. Chi pa taw henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve, g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ ceh tiˉ gu na-e laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh jiˇ loꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te jiˇ loꞈ la ve le. Chaw nyi nyi shaˍ, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon a diˇ gaˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e mawˬ jaˇ-oˬ. Chi hkui haˉ gu na-e laˇ-oˆ, chi hkui maˇ gu na-e laˇ-oˆ maˇ hpehꞈ-oˬ. A teˇ a daꞈ maˆ naˉ maˬ hkawˇ k'o, peu maˇ te gaˇ maˇ cuˇ te leh Yeˍsuˆ haˆ te laˇ-oˆ, haˆ te laˇ-oˆ leh suh la yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'e te maˇ lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui dawˇ law jaˇ leh oˉ k'oˍ pui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve k'o ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ lawˬ ve yoˬ. A ciˉ gu na-e laˇ-oˆ, maˇ te maˇ hpehꞈ-oˬ, haˆ te laˇ-oˆ maˇ k'oˆ le. Nawˬ te gaˇ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ te gaˇ ve k'o ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ nawˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ yawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ jiˇ loꞈ la ve oˉ k'oˍ pui, yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ jiˇ loꞈ la ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'o leh na laˇ k'o leh haˆ te-oˬ ceˇ, haˆ te-oˬ, haˆ te-oˬ bon lawˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw bon na kaꞈ po htoˇ a miˆ piˇ la ve jaˇ. Peuˇ Yeˍsuˆ k'oˆ la leh po htoˇ laꞈ haˉ maˇ te maˇ cuˇ kaꞈ htoˇ deˇ ngaw te bon lawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o chehˇ sha la piˇ-oˆ k'oˆ leh le, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve hk'e le g'a lawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw, chaw yaˇ shawˍ baˬ ve, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ, hkanˍ yuˬ chehˇ yonˍ hk'aˇ, dawˇ law hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ, hkiˬ tuꞈ paˍ awˬ hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh bvuhꞈ ve awˬ cawˬ kaˬ lo, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ le k'o, naˍ baˬ teˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ lawˬ ve hk'e Yeˍsuˆ na yuˬ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hkiˬ tuꞈ paˍ ve naˬ chehˇ kuiˬ awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laꞈ sheh che leh yawˇ htaꞈ htawˇ leh k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi sehˉ yoˬ, tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e hkiˬ tuꞈ paˍ htawˇ jaw ve chaw cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ laˬ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yehˬ miˉ dawˆ hoˆ hk'aˇ cawˬ mehˍ le laˇ. Chehˇ kuiˬ gu mehˍ, yehˬ miˉ dawˆ hoˆ hk'aˇ cawˬ peuˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e htaꞈ te le, g'aꞈ tawˆ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve, yehˬ miˉ g'uˇ suhˍ hoˆ ve peuˬ k'o g'aꞈ tawˆ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve le. Chaw yaꞈ nyi ve chaw yaˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ heˆ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te le? Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh che leh hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ htawˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ htawˇ maˇ na, htawˇ maˇ hpehꞈ Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ. Hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ htawˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ teh taˍ ve Yeˍsuˆ hpiˇ-oˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui Saˍduˆkehˇ chi chi hk'e ve teˇ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Nyi nyi Yeˍsuˆ, Moˉseˍ teh ve awˬ liˇ hpiˇ-oˬ ve mehˍ, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw chi maˇ daꞈ kehˬ, chi hk'e ve chaw ca htawˇ ve k'oˆ leh, venˇbaˆ ca haˉ pui baꞈ tehˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve. Yeˍsuˆ yawˇ maˇ kawˆ-oˬ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˬ ve, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ k'oˆ laˇ ve pa taw Yeˍsuˆ kaꞈ chehˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ kanˇ paˆ hpehˇ leh, chehˇ sha la piˇ-oˆ, tu leh k'oꞈ-e loˬ, teˇ pawehˬ k'oˆ a hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a mehˆ maˇ piˇ, awˬ to hk'a dehꞈ htawˇ piˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ htawˇ laˇ ve k'o hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ ve le ve neˇ hpaˍ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ k'o Yeˍsuˆ htawˇ laˇ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ hkiˬ tuꞈ paˍ htaꞈ laꞈ sheh htawˇ leh, gu na-e leh daꞈ kehˬ piˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le neˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ ve yonˍ hk'aˇ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ kaꞈ co ha cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ nawˬ hui hk'e le gu na-e piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Chaw htaꞈ chaw hk'e te nyi mawˬ ve, hkiˬ tuꞈ yaˇ htaꞈ hkiˬ tuꞈ yaˇ tehꞈ maˇ nyi mawˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ htaꞈ chaw yaˇ hk'e te nyi mawˬ leh, hk'a dehꞈ htawˇ piˇ leh gu na-e piˇ ve k'oˆ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ ve awˬ to htaꞈ kaꞈ gu na-e piˇ ve, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyiˉ tiˍ taˍ ve hawˉ k'awꞈ la ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ ve co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ g'a k'oˆ le, yawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, yawˇ awˬ hk'aw dawˇ law ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ htawˇ piˇ leh teˇ co ha awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha shehˆ ceuˬ teˇ pawˆ tiˉ daꞈ kehˬ piˇ leh gu na piˇ leh ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve yoˬ. Hteˇ k'o yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ hkiˬ tuꞈ yaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ na-e la peuˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ hpehꞈ leh, teˇ geh k'awꞈ chehˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ g'a ve. Chi awˬ hk'e htaꞈ ma le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve awˬ bon lehˬ, lawˬ ve hk'e g'a ve, a naˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, awˬ to nyi ma co ha kaꞈ gu na-e piˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ daꞈ peuˬ-ehˍ. Teˇ naꞈ htaˇ venˇbaˆ g'a k'oˍ-a ve, Yeˍsuˆ gu na-e piˇ pa taw aˉ hk'aw lo gaˬ teˇ ceuˬ le le ponˬ ve hpehˇ ve. Chi awˬ hk'e awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ hkiˬ tuꞈ htaꞈ gu na-e ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hteˇ k'oˆ k'o, co ha hpawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ teˇ htaiˍ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'a caˇ ve k'oˆ ve, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi te laˇ-oˆ, oˇ ve te laˇ-oˆ, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ teˇ shiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha bon lawˬ bon ca bon taˍ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o gu na-e laˇ-oˆ, awˬ bon na laˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ bon chi teˇ hpaˍ hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ, hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e la peuˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ kanˉ maˇ peuˬ sheˍ yoˬ. Na-e la k'oˆ leh pawˆ hkeh leh awˬ pon mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ k'ai ve kanˉ maˇ peuˬ sheˍ maˇ g'a te yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ lawn chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ hto piˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai leh paw hkuˇ htaꞈ nawˬ awˬ to ca mawˇ piˇ-oˆ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e tanˇ tuˬ ca taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ tawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu lehˬ chi sehˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn maˇ jaˇ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai peuˬ ve chi hpaˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ naˍ baˬ teˇ chaw teˇ g'aˇ maˇ g'a k'oˆ piˇ. Ngaˬ hkehˇ la-oˬ mehˍ k'oˆ leh nawˬ maˇ g'a ca cawˬ nyi, maˇ g'a ca hto piˇ le. Nawˬ ve miˇ taˇ suh kaꞈ maˇ g'a hto piˇ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hto piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ-a ve, htawnˍ pa taw le, Yeˍsuˆ chi kanˉ chi teˇ maˬ te ve chi a, yawˇ Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ, yawˇ awˬ meh g'a tuˬ, awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ yawˇ te ve maˇ heˆ ve pa taw, shu htaꞈ taˇ hto piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi hpaˇ chi teˇ hk'aiˇ gaˬ leh Yeˍsuˆ hkawˇ a ciˉ ponˬ leˇ law. Chehˇ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ awˬ to nyi ma co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a, taˇ k'oˆ k'oˆ ve. Nawˬ g'a kaꞈ k'oˆ jaw laˇ. Naˍ paw tcuhˉ tuˬ te leh, taˇ k'oˆ mehˍ, taˇ k'oˆ mehˍ. Nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ. Maˇ k'oˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi oˇ shu paˇ kaꞈ, nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ laˇ mehˍ, taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve le. Chi hk'e te puiˉ ve yoˬ. Taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o k'oˆ gaˇ jehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hk'a shuˍ yoˬ chi hpaˇ kaꞈ, ha lehˬ jaˇ leh yawˇ k'oˆ gaˇ jaˇ leh venˇbaˆ te tuˬ maˇ heˆ a. Ha lehˬ jaˇ leh yuˬ tiꞈ maˇ g'a leh g'a k'oˆ tawˆ-e sheˍ-oˬ. Teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ g'a k'oˆ tawˆ-e sheˍ-oˬ. Chi pa taw chi hpaˇ chi awˬ g'a k'oˆ tawˆ-e pa taw, oˇ chaw awˬ meh bvuhˬ jaˇ awˬ pon htawˇ yoˬ laˇ k'oˆ leh, chaw awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ la ve ceˇ. Chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ bon hkawˇ na tuˬ k'awꞈ tawˆ la ve, teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui ve a naˍ gu na-e laˇ tuˬ Yeˍsuˆ paˇ lo jiˇ la ve htawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ, htawˇ venˇ k'oˆ chi chaw biˇ peuˬ ve, Yeˍsuˆ a chaw awˬ moˍ lonˉ cawˬ hoˆ a ve ceˇ. Hk'e te Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ kaꞈ venˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e maˇ ha k'oˆ ve. Hk'e te leh a yehˉ gawˬ lehˬ te leh Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gawˬ lehˬ tawˆ-e leh heh puiˉ hk'aw lo bon ca k'awꞈ lawˬ k'ai ve k'oˆ a ve. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve chaw moˍ chaw chuˇ te leh Yeˍsuˆ maˇ te maˇ hpehꞈ kanˉ k'awꞈ te k'o, venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ moˍ cawˬ ve pa taw, taˇ hto k'oˆ a k'awꞈ hto chaw awˬ moˍ k'awꞈ maˇ laˇ ve le. Chi pa taw lehˉ ciˍ dawˇ yaꞈ la paˇ hkiˇ ve daꞈ duˉ daꞈ taˇ hto a k'awꞈ hto ve shu chi ma g'a shiˍ ve le. Yawˇ taˇ hto k'oˆ piˇ a ve. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ kaˍ awˬ nu taˇ k'ai, bon yehˬ hk'aw ceh tiˉ k'ai. Chi teˇ hkawˇ lonˉ na yuˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai leh htaꞈ ma g'a te le. Nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ hk'a peu-eˬ chehˇ sha peuˬ-oˬ tehꞈ, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ k'o, paw hkuˇ chi a hkiˬ tuꞈ paˍ nyi ve naˉ, hk'e hkehˇ laˇ-oˬ, chehˇ la maˇ chehˇ la, paw hkuˇ chi a g'a chaˍ nyi paˍ mehˍ. Saˍ laꞈ g'oˍ hk'e hpehꞈ naˉ, tehˆ nyi ve chaˍ nyi, paw hkuˇ chaˍ nyi tehˆ nyi leh chehˇ sha-oˬ k'oˆ leh, htaˇ hkanˍ htaˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw k'oꞈ-e hpehꞈ ve le. Chi pa taw shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ paw hkuˇ geh k'ai leh g'a ca chaˍ nyi ve le. Yaꞈ nyi k'oˆ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ hk'e ve naˉ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ geh k'ai leh, chi hpaˇ awˬ tehˬ na, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve laˇ, nyi ma paoˬ ve laˇ k'oˆ leh, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ca na leh hk'e le. Saˍ laꞈ kaꞈ yonˍ mehˍ k'oˆ leh htaˇ hkanˍ te piˇ-a k'o, Liꞈ hpu henˇ k'ai g'a ve naˉ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu ca henˇ k'o, ceˇ cawˬ geh htaˇ hkanˍ saˍ laꞈ ve, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e le. Shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ laˇ na ve le. Maˇ daꞈ k'o maˇ daꞈ k'oˆ piˇ k'o, maˇ daꞈ k'oˆ piˇ k'o, coˇ maˇ g'a henˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ nyiˇ g'aˇ vaˇ g'a chehˇ k'oˆ piˇ k'o, caˇ oˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Paw hkuˇ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve, paw hkuˇ htaꞈ maˍ piˇ leh paw hkuˇ chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ te peuˬ leh chehˇ sha-oˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ teˇ htaiˍ htoꞈ ma g'a te le. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e tanˇ tuˬ ca taˇ piˇ-oˬ. Maˇ peuˬ sheˍ. Moˉseˍ awˬ liˇ teh ve hk'e le g'a k'awꞈ tuˉ taˇ ve. Hk'e Moˉseˍ awˬ liˇ teh ve tuˉ taˇ tuˬ hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Tuˉ taˇ tuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, a shu awˬ to G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ ve tanˇ tuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ hpehˇ laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ aꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh g'a chiˇ aꞈ piˇ ve tanˇ tuˬ. Chiˇ aꞈ chehˇ laˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'a peu-eˬ lehˬ neˇ haiˬ ve k'aˉ lu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ naˍ, hpehꞈ chehˇ leh naˍ, hk'a sha te te ve teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve neˇ haiˬ k'aˉ lu taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ gaˇ hk'e yehˇ-oˆ. Nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'eun hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ ve tanˇ tuˬ g'a tanˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ bon hiˉ g'a ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ tanˇ hk'awꞈ piˇ ve tanˇ tuˬ leh, paw hkuˇ htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ ve tanˇ tuˬ g'a tanˇ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e ve tanˇ tuˬ g'a k'awꞈ tanˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'awꞈ chi hk'e ve tanˇ tuˬ maˇ g'a tanˇ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon g'a ve yawˇ hk'aw g'a ve awˬ bon G'uiˬsha g'a tanˇ ve, paw hkuˇ k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ve k'o ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ tanˇ chehˇ-aw laˇ. Teˇ nyi le le g'a ve awˬ bon, teˇ shiˉ le le g'a ve awˬ bon hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ chehˇ-aw laˇ. Paw hkuˇ hpehꞈ ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ, ceˇ cawˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ tanˇ maˇ luˬ k'o lehˬ, co ha hpawˇ lo gu na-e maˇ g'a ve a naˍ, a meuꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ tuˉ tanˇ tuˬ, tanˇ tuˬ chi awˬ venˇbaˆ hpehˇ ve chi teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma venˇbaˆ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ tawˍ taˍ suhˉ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te-a ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ leh tcuh ca huˉ toˇ ve, hpu taˇ maˇ taˇ gaˇ leh a shu ve loˍ ve hk'e yehˇ baˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ, G'uiˬsha htaꞈ te yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve tanˇ tuˬ g'a tanˇ ve, chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ leh g'a tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ piˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ piˇ-a ve venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon g'a tuˉ tanˇ ve, aˬ htoꞈ ma le piˇ cawˇ hk'e maˇ piˇ-a ve, teˇ chi pun teˇ pun maˇ piˇ-a ve venˇbaˆ, shu ve mawˇ te luˬ-a ve venˇbaˆ maˇ shehˍ piˇ taˍ ve leh, shu kanˉ te-a ve g'aˇ hpu maˇ piˇ-a ve venˇbaˆ leh, shu geh hpu ca chiˇ-a ve jeˬ maˇ shehˍ piˇ-a ve venˇbaˆ hteˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ piˇ-a ve venˇbaˆ leh, chaw yaˇ htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ shaiˍ cawˇ ve maˇ shehˍ piˇ-a ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ ponˬ tuˬ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ-a ve ponˬ tuˬ awˬ pon tuˉ tanˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ shiˉ le le G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve cawˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ mawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ mawˇ hk'aˬ ma k'oˆ le, teˇ chi pun teˇ pun-e ce. Oˇ ve htaꞈ nawˬ piˇ kawehˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ tuˉ tanˇ tuˬ g'a tuˉ tanˇ ve, shu htaꞈ jeˬ cha ve nawˬ maˇ shehˍ piˇ hpaw toˇ ve, shu mawˇ nawˬ te luˬ ve maˇ shehˍ piˇ nawˬ hpaw toˇ ve, shu htaꞈ kanˉ te tcuh ve g'aˇ hpu maˇ piˇ nawˬ g'awˇ poˬ hpyaˆ ve, piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ taˍ ve venˇbaˆ g'a tuˉ tanˇ ve, k'oˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve hk'e piˇ chehˇ-aw laˇ. Dawˇ nyi leh tuˉ tanˇ cawˇ k'o tuˉ tanˇ loˍ mehˍ. Yaꞈ nyi co tuˉ k'o tuˉ tanˇ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o, tuˉ tanˇ tuˬ peu-eˬ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yoˇnaˆ k'oˆ k'ai peuˬ ve, henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'awꞈ yuˬ cuˬ-a leh, teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'o, awˬ lawn uiˍ jaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ shaꞈ caˉ daꞈ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi, chaw yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a yaˇ venˇ yaˇ g'a hpaˆ daꞈ ve a naˍ hpehꞈ ve, kawˆ tuˬ tuˉ cawˬ ve yoˬ le. Chaw g'a hpaˆ daꞈ ve pa taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ, nyi ma luˬ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e fuiˍ pehˍ leh venˇbaˆ awˬ chehˇ yaˇ maˇ heˆ. Teˇ geh g'awˬ hpoˆ leh teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve, chehˇ g'a ve awˬ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ-a pa taw naˆ tsuhˇ te tawˆ g'a-oˬ ve, kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve hkiˬ tuꞈ yaˇ. Hkiˬ tuꞈ a naˍ lehˆ hkaˍ naˍ awˬ mvuh piˍ ve uˉ hkeh mvuh piˍ ve tzuhˆ ve ca tawˆ la mawˬ puiˉ k'o, hkawꞈ ha pa naˆ tsuhˇ dawˬ k'o, awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh chaw daꞈ hpehꞈ la ve, chaw maˇ hpehꞈ heˍ htaˇ hkawꞈ ha pa dawˬ k'o mehˉ k'ai ve, kawˆ tuˬ maˇ loˍ ve. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'e teˇ co-e ma nawˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh gu na-e maˇ g'a-o ve venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh shawˍ baˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw hkawꞈ ha pa naˆ tsuhˇ dawˬ-a k'o, chehˇ sha leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a ve. A naˍ hpehꞈ leh hkui tawehˇ laꞈ tawˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e a naˍ awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ chehˇ-a k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve tawˆ la ve naˆ tsuhˇ dawˬ chehˇ k'o, awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ suh k'ai ve, chaw aꞈ pehˉ maˇ g'a-oˬ ve, nawˬ geh teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve, chaꞈ ve maˇ heˆ k'o le, pehˉ maˇ g'a-oˬ ve, awˬ leuˉ maˇ tawˆ la ve, maˇ cheꞈ naˬ-oˬ ve, awˬ pfuhˇ ma hk'a peu-eˬ suh poˬ ve dawˇ law kuiˬ ha lehˬ kuiˬ cawˬ ve. Chi pa taw, awˬ suhˍ shaˍ a naˍ k'oˆ chi awˬ gu na-e g'a ve a naˍ yoˬ. Taˇ kawˆ, taˇ fuiˍ, taˇ pehˉ, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ chi yaꞈ nyi awˬ gu na-e g'a ve a naˍ naˆ tsuhˇ hpehꞈ pa taw, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a leh nyi ma co ha awˬ hk'aw lo co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ tawˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ. Nyi ma co ha awˬ hk'aw keuˆ a ve co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ a htoꞈ ma k'oˆ ve le. Tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ hpeuꞈ k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh Hkriꞈ geh maˇ laˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ ca peu la ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ leh G'uiˬsha maˇ tanˇ ve, a sheh k'o hk'e leh teˇ chi pun teˇ pun maˇ piˇ ve, maˇ piˇ hk'awꞈ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh hk'awꞈ za peh teˇ co-e bon maˇ lawˬ ve, nyi ma hk'aw gu na-e maˇ g'a ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ lonˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi awˬ bon awˬ chiˇ mvuh ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha paˇ lo jiˇ laˬ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw bon yehˬ gaˬ la maˇ hpehꞈ ve chaw, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve, awˬ suhˍ shaˍ tuˬ gu na g'a ve k'oˆ chi lehˬ nawˬ haˆ maˇ gu k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ te leh G'uiˬsha bon a maˇ dawˇ nawˇ leh hpu taˇ g'a keu ve kawˆ leh maˇ piˇ maˇ hk'awꞈ ve, nyi ma hk'aw ve hkiˬ tuꞈ a naˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ chi uˉ paˍ ma nyiˇ maˬ ceh k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ hk'e nawˬ dawˇ a nyi le. Hkriꞈ yaˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ ca leh a shawˉ ve a loˍ miˬguiˬ taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve lehˬ, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo keuˆ a ve kawˆ tuˬ jaˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ a leh chaw aꞈ yaꞈ daꞈ ve, chaw aꞈ venˇbaˆ ca ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ a leh chaw aꞈ ceh tiˉ venˇbaˆ ca leh awˬ moˍ shawˍ awˬ moˍ pehˬ te leh bon yehˬ teˇ yehˬ cawˬ a maˇ cawˬ nyiˇ yehˬ bon yehˬ nyiˇ yehˬ te shehˆ yehˬ hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ Hkriꞈ yaˇ moˍ hpaˆ tuˬ te ve, a shawˉ ve a loˍ ceh tiˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ luˬ k'ai shiˆ k'ai tuˬ te ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ hui dawˇ nyi pehˇ jaˇ. Nyi ma hk'aw keuˆ a ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve kawˆ tuˬ ciˇ maˇ loˍ ve nyi gu na-e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ te leh G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ, G'uiˬsha maˇ piˇ maˇ taˇ maˇ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha paˇ maˇ laˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve, a shawˉ ve a loˍ taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ ve lehˬ, nyi ma co ha hk'aw keuˆ a ve hkiˬ tuꞈ a naˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'aw k'ai ve hkiˬ tuꞈ chi teˇ hpaˍ yawˇ lawˬ hkawˉ leh yawˇ ve a naˍ na-e la ve maˇ heˆ k'oˆ chi teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve a naˍ na-e la ve. Yawˇ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha a loˍ haꞈ yuˬ le. Jawˇmawˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e k'o, ngaˬ ve a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Baˆ te maˇ hpehꞈ, a ciˉ te laˇ k'o yawˇ lawˬ hkawˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw gu na-e laˇ k'o lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw nyi ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e nawˬ yaꞈ nyi hkiˬ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ na-e la leh hk'aˬ hk'e le bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve venˇbaˆ ponˬ ve hpehˇ ve G'uiˬsha gu na-e laˇ peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, daꞈ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ tawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e nyi ma taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ le k'oˆ ve awˬ hkawˇ ngaˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hkawˇ, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ gu piˇ taˇ fuiˍ baˬ k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve naˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ a tiˉ a maˇ pyuˆ piˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e a tiˉ a maˇ g'a pyuˆ le, hk'aˬ hk'e g'a shawˍ teh piˇ le k'o, yawˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ g'a naˬ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le naˬ puiˉ gawˬ puiˉ ve yoˬ. Naˬ puiˉ gawˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ a tiˉ a maˇ g'a pyuˆ ve, shawˍ baˬ ve maˇ te. Chaw teˇ g'aˇ le naˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ g'a gu na-e piˇ ve, chi teˇ maˬ haꞈ shaˉ leh gu na-e piˇ ve le. Hk'a dehꞈ yawˇ hpawˇ lo chehˇ leh g'a ga piˇ ve, g'a htawˇ hkanˍ piˇ ve, g'a ga piˇ ve, g'a gu na-e piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ gu na-e leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ g'a te ve ceˇ. Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ k'oˆ ve gu na-e ve a naˍ gu na-e ceh maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma co ha awˬ to co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ bon lawˬ piˇ leh puiˉ ve hpehꞈ hk'e g'a ga piˇ ve, yaꞈ nyi bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te chehˇ ve chaw awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve yoˬ. Puiˉ hpehꞈ hk'e hpu taˇ g'a ga piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ shinˉ nyi te ve yoˬ. Hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ na peuˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ, ngaˬ hui htawˇ ha maˇ haˆ, htawˇ tcuh laˇ kaꞈ htawˇ maˇ g'a, laꞈ k'awꞈ caˉ kaꞈ caˉ maˇ g'a le, k'ai kaꞈ k'ai maˇ g'a, te kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te g'a teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai maˇ g'a kaꞈ, hpu tanˇ puiˉ hpehꞈ hk'e ga feu laˇ ve yoˬ. Te piˇ k'o lehˬ, shaˍshaˍnaˍ kaˉ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ yaˇ htaꞈ nawˬ laꞈ k'awꞈ caˉ peuˬ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ ve awˬ to htaꞈ nawˬ htawˇ piˇ peuˬ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ k'ai kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ve hpu tanˇ cuˇ leh te puiˉ paˍ te g'a paˍ te k'ai chehˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aˇ suh hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma g'a taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le shiˍ peuˬ ve pa taw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, awˬ htaꞈ hpawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ kehˉ, nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi pa taw, shaˍ tiꞈ te k'awꞈ hpfuhˇ dawˆ nyi awˬ suhˍ shaˍ hpehꞈ ve hkiˬ tuꞈ aꞈ ceh kawˆ chehˇ leh, a shu awˬ hk'aw lo co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ ve kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve aꞈ maˇ nyi mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, hkiˬ tuꞈ yaˇ mawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ, co ha hkiˬ tuꞈ a naˍ hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve, gu maˇ g'a ve hkiˬ tuꞈ a naˍ hk'aˬ hui hui cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yonˍ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ.